All India Radio Imphal, medium wave, meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n la tual leng kilawm taktak non telkhawm teuh ngaihna i nei ding uh. Late la masapen a dingin Zuanna Danglou chih la S. Chingnu in a sak. Deih hon teltute, Bungmual Newland a om N. Ginzabiak in a hon tel. Palkhuang apan Lunthang leh Vumpute'n a hon tel uh ahi. I ngai ding uh. All India Radio Imphal, Ngaihauching Guite in thuthak lakkhawm a sim. Manipur a paita dakkal 24 sungin COVID-19 case thak 41 muhsuah thak in om a, amaute pasal 32 leh numei kua hi uh. Amaute VRDL a test na uah RIMS apan 21 leh JNIMS apan 20 hi ua, Churachandpur District apan mi khat, Imphal East apan mi khat, Imphal West apan guk, Kakching apan li, Kamjong apan guk, Kangpokpi apan 18, Noney apan khat, Tamenglong apan nih leh Ukhrul apan nih hi uh. Amaute COVID care facilities ah suan leh etkol hi ding uh. A paita dakkal 24 sungin mi 22 CCC, Meitram apan sagih, Ukhrul apan nih, Tamenglong Higher Secondary School apan giat leh COVID care facility JNIMS apan mi ngate COVID-19 free on RT-PCR test ngah in dam in damdawi in pawtsan ta uhi. A vek a gawmkhawm in positive case 1366 phata a, tuate lak ah active case 677 leh a dam a pawtsak 689 phata hi. Damna ngah za ah 50.43% tung zou hi. Manipur ah Council of Higher Secondary Education Manipur in COVID-19 ziak a class 12 a subject khenkhat exam a bawl theihlouh uh tuni'n pan ta uh, zingchiangin exam sutzop hi nawn ding. Tuni'n center 51 apan candidate mi 3618 a exam ban uah, zingchiangin center 24 apan candidate mi 547 exam nawn ding uh. Tua banah hongtung ding July 15 in pawl 12 result suak ngal ding hi. Assam ah zanin COVID-19 natna hik pai mi 735 muhsuah thak in om a, tua teng lak ah Guwahati khopi vuak apan mi 552 pha ahihdan Health Minister Himanta Biswa Sarma in tweet tungtawnin gen. Aman mipite pilvang tak a om din ngetna nei. Assam ah tulelin active case 4286 om lel a, mi 7433 in damna ngah ta uh. Tua banah Assam ah tuilian in mun tamtak ah kiamlam manoh ta. District 18 ah mi lak 10 valte'n tuilian thuak ua, mi 6000 valte relief camp mun 67 ah kibu uh. Guwahati telin Kamrup Metro District ah zinglam dak 11 apan nitaklam dak 4 tan tuni apan sintawpni tanin nek leh tak zuakna dawrte kia hong ding uhi. Delhi ah a paita dakkal 24 sungin coronavirus case 2244 kibehlap a, tua toh gawmkhawmin case 99444 phata hi. Delhi sorkar in tua natna apan mi 71000 valin damna ngah ta uh ahihdan puang. A paita dakkal 24 sungin mi 30083 in damna ngah ua, mi 63 in sihna tua banah a vei thak 3067 pha hi. Uttar Pradesh ah zanin ni khat sunga singnou crore 25 val a suan ban uah record thak ngah uh. Chief Minister Yogi Adityanath in corona natna hi a len lai a, social distance maintain kawm a, Van Mahotsava hun a institution tuamtuam leh government department te'n singnou hiai zah zouzai a suanna tung uah thupi a sak banah a kipahpih thu puang uhi. Nagaland ah zan nitak a COVID-19 positive case thak 12 leh tu zingkal a 15 muhsuah thak a om toh kitonin case thak 27 muhkhiak in om ta. Nagaland ah total confirm COVID-19 positive case 590 lakah 231 in damna ngah ta ua, active case 359 om lel hi. Meghalaya ah zanin army khat leh BSF jawan khat Bihar leh Punjab a hong kipante apan positive case musuah thak ua, tuate toh gawmkhawmin active case 28 phata hi. Meghalaya ah night curfew nitak dak 9 apan zingkal dak 5 tan, tu kha ni 6 apan ni 13 tan sutzop hi ding hi. Official thusuak in private leh public transport inter district ah phal hi ding a, himahleh interstate a ding a phal hilou ahihdan puang hi. Tuni a dia thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. Late la ban a i ngaih nawn ding uh, Muhchil Pan chih la, T. Muanlal in a sak. Deih a hon teltute, Kashmir, Srinagar District, Pulwama a om, P.K. Khual Songput in, 2002 Saint Paul Institute a, a classmate teng, Lamka zang leh Zodawn a radio ngaitu tengteng in ana ngaih dia hon tel ahi. Muhchil Pan a sa T. Muanlal, a phuaktu P.K. Khual. I ngai ding uh. in ri diam kei ve. Lungna aw, COVID-19 douna frontline workers te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin, thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family website apan la zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei damkikte tenbawl mai louin, thu hoih leh maban lametna toh hanthawn gige in. Hiai natna vei kha leh quarantine a omte min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Late la ban a i ngaih nawn ding uh, Khen Kei Ni chih la, Lianlunching in a sak. Deih hon teltute, Andhra Pradesh, Penukonda a om Khukhup in deih mahmah hon tel. A ngaikhe dia deihte, a group Eimi Tongsuak WhatsApp group member tengteng ngaih dia hon tel ahi, i ngai ding uh. All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh Zi Thangchinlian leh a lawmte apan Pupa la ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 gin toh kitonin i hun uh bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.